porque necesita que lo defiendan. El chico que no atiende en clase y acaba de comercial en el Teletienda. No quiere una silla ni tampoco un despertador, solo un petilla, no me creo mejor. El tío se cree muy bueno porque se peina con un aspirador. ¿Tú cómo te peinas? Lo contrario que lo que hace Neymar. Precisamente a ti te cuesta, te estoy saludando por no tener esa cresta. Porque estoy adentro de la ola, siendo el alto mando es el mastro quien controla. Creo que es en el caso de tu pava que el consolador funciona. Eres una mierda en Madrid y en el norte, te lo digo en la cara aunque te importe. Eres feo, tonto y maricón, y lo único bueno de tu país es Rosón. Asqueroso, soy de barrio, no mafioso. Si te acercas, toso. Toses, estás en boxes, eres un coche nauseabundo. En tu barrio quieres el mejor Kobe, entonces en tu vida aspiras a ser segundo. Porque Kobe es el mejor de España y tú eres el mejor tirando la caña. ¡Eres una mierda! ¿De verdad que elijo con este luche? Yo he pagado a puta solo para que me escuche. Para contarle mis paranoias. Y la tía me decía, ¿no te chupo la polla? Yo me pintaba una raya y seguía rayándola con mis historias. Al final se enamoró y era yo el que la quería como novia. ¡Como novia! El lonche por pasta, putas al antojo. Tenía lo de abajo, medio blanco, medio rojo. Lo que no tiene arriba, ahí de matojo. Por eso es que no se la encontraba. Dice, la tengo de escucha. La escuchabas en la ducha. Eras Borja Escalona, una cámara oculta. ¡Tiempo, Río! ¡Sí! ¡Vaya, Tom! ¿Están listos? ¡Wey! ¡3, 2, 1! ¡Pásalo! Aquí no se pide palabra, aquí se improvisa. No me jodas, hermano, ¿quién te pisa? Te dejo más torcido que la torre de pizza. Hermano, te pongo a lo Pixar. Directo para el suelo. Lo siento, hermanito, no encuentras consuelo. Vas directo al suelo. Al cielo. Hermanito, ¿qué eres, de Pozuelo? Yo no voy directo al cielo, voy directo a la Champions. Claro que se improvisa, loco, sonamos en la radio. ¿Quieres rapear? Pues yo te pongo a hacer cardio. En un mundo de tontos, el más tonto es el más sabio. ¿Te das cuenta cómo te doy puto rap? Ey, este loco solo pues se muerde el labio. Tu vida siempre ha sido un GTA. Yo por un WPS me consideré un sicario. Sicario, guau, eres perfecto en el beat. Madafaka, no la clava así, eres buena beat. Hablas de cardio, me parece perfecto, pipín. Por las prepas sabes de qué casilla salir. Tonto de los cojones, encima más de fila. Hermano, es que eres demasiado bajito y positivo. Yo negativo, ¿cuál las pilas? ¿Cuál las pilas? ¿Tú qué dices? Te voy a partir. Te vas a dar cuenta de que esto no es Avanti. Ey, papá, te juro, yo te parto en Chanti. Eres el antónimo de Pans and Company. Te están buscando, toma par de pan, pan, pan. Al pan, al vino, vino, y este vino para rayar. ¡Pam! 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 Yo soy el mejor del parque. Cuando tú sueltas flores, este te las parte. ¡Rao! No eres el mejor, a ti te valoran. Entonces, ¿qué cojones vas a hablar? Solo te valoran, a mí infravalorar. Pero por lo menos te estoy haciendo sudar, gilipollas. Es que no me joda, brother. Es que, mira, es que eres feo de cojones. Bro, es que no me joda, brother, chiquillo. Vives de que del Vicker eres su primo. Eres su primo, yo te parto en el calentamiento. ¿Te crees que esto es la final con el peto de entrenamiento? Vaya tonto, loco, yo lo tengo. Te juro, poco a poco subo el modo experto. Última. Y eso que estaba fuera por mis vainas personales. ¿Cómo? Tú no me tiras de delirios mentales. ¿Cómo? Claro que es mi primo, gracias a instrumentales. Recuerda que las nuevas generaciones tienen nuevas claves. ¡Que sale tiempo! ¿Verdad? Es en 3, en 2, en 1. ¡Se lo lleva Ruba Río por acá! Ok. ¡3, 2, 1! Es el Alfon contra el Dagger. Soy el titán de Eren Jäger si bebo Jagger. Así que no me vengas aquí, nene, que eres un litro de lager. Te paro los pies, Ter Stegen.
El puto Alphonse sabe que te hace daño y tú el daño leve, como si fuese pokeado contra Mayweather o un rayo de sol cuando llueve. Tienes pies faltas leves. Sí, es el Alphonse contra el Dagger. El calo con la Lager, el barco con la nave, el que te saca algo, el que se piensa la cuarta y el que remata con pases. La diferencia es lo que te tiro, dos patrones y no me la pienso seguido. No como este pavo que tira la primera buena y la segunda a ver si cuela, así las tiro. ¿Cómo que así las tiro? La primera es buena y la segunda mejor y se llama maña. ¿Cómo? Hermano, pase a pase como remato, soy Tony Cross, pase hacia las musarañas. Así que me estás contando, tú eres el Dagger, que me traigan al DG, será mejor. Así que me estás contando, hermano, paso por tu barrio y hay terror. Hay terror por Carabanchel y eso me gusta, no tengo musarañas y me arañan las musas. No es fuerza ni mañas, el que te saca confort es en un parto y no te gusta. La diferencia no es mejor si el primero o el segundo, siempre lo saco algo. Este pavo es retrasado, yo no ando mejor, bebo litros y mejorando. Mira, ¿qué me estás contando? Mejor reza, no vas a salir de una pieza. Te voy a borrar tu sonrisa y tu tristeza, que pesarían caravan y dobles y levantas en cabeza. Eso es Carabanchel, díseme en tu cara. No la voy a tirar, que ya la tiró otro, no como otro tonto. Es Boston contra Copton. Contra Copton y yo el que se come el loop. ¿Cómo? Estás en el ataúd. ¿Cómo? La cosa es que por esto no te reflejo la luz. Dices, te come el semen, ah, no, que esto es tabú. Última. Para un pavo como tú. Mi vida está rota en las notas del Nexus. La cosa no me sale por ti. Yo vuelvo haciendo freeze, viendo vidas en los laps. ¡Tiempo! Vaya batallón, ¿eh? ¡Jurado! ¡Caliente, caliente! 3, 2, 1... ¡Se lo lleva al lado para... ¡Uno conjuntado! Loco, yo no voy conjuntado. Me cago en la policía, fue jurado. Loco, voy todo tranquilo, ja. No soy presumido, cuando voy enchumbado, todo mojado por lo que ha llovido, ja. Loco, ensayo, todo chido, los temas que he escrito, ja. Alabo a mis mitos, auriculares en oídos. ¿Auriculares en oídos? La coherencia te lo juro que no he ido. Tu coherencia en las frases es como el rap, papi, es un sasto activo admitido. No puedo trabarme porque tú eres el BO2 y veo dos personas que te lo chillan todo. Es que no te entiendo, maricón. ¿Quieres al mejor? Pues el mejor soy yo. Ah, mira, puto, ¿qué hago? Voy pa' tu oído y te lo susurro. Ja, lo de la miel y el burro. Ja, no rapes barras que me aburro, loco. Eres un becerro. Ja. Esto es un encierro, hermano, te estoy tocando y te veo hablando. La barra y el flow aguando. A la 1-1, a tomar por el culo. Loco, que eres un idiota. En serio, te hacen la pelota. Porque no te chillan, pero el jurado te bota hasta la polla. Hasta la polla de subnormales. De los circos actuales. Estos son los chavales que no dicen nada, pero aplauden. ¿Qué estás hablando tú, jodido cagón? Si tú eres el que rapea como un clon. Ojalá tú tuvieras el estilo que tengo yo, entonces te pondrías de vacilón, ¿eh? ¿Qué va, qué va? Hijo de puta, tú ponte a prueba. Ja. Tú estás temblando y yo estoy que me estoy pisando las ojeras. No, eso es lo que quieres parecer, para engañar al jurado y poderlo envolver. Tú eres bueno solamente por tu acento, las gracias no a tus frases, a tu nacimiento. Entro. Estás más que fuera, puta, que a mí me la pela. En verdad te entiendo, maricón, en Madrid pasas tú, pero en Canarias paso yo. ¡Jurado! ¡En 3, en 2, en 1! ¡Pasa M, río para el veolo, eh! Calavera en tu cara, verás de veras. Te dejo el agua llena como esa luna. Judas, ¿tú qué te esperas? Me veas a mí de fiera, pero te quedas fuera si te suelto una. Así se hace, ¿acaso no lo ves? Ya no sé ni qué tirarte porque empiezo otra vez. La primera es la palabra y en la segunda es rapé. Ahora enlaza las palabras pa' que te griten después. Pa' que me griten después, me gritan antes que a ti. Partí el beat, tú eres un paqui pakistaní. Partí en el beat, así, partí. ¿Qué sientes? Tú eres la luna, tu lengua mengua si yo estoy creciente. Entreteniéndome, sé que estoy entretejiéndome. Tres astre, ese desastre hace tres. Los rappers te hacen tres, mueres por culpa al Asperger. Lo mío te da de tres, el arca tres, lo sabes bien.
Si hubieras clavado una dentro del acto, hubiera sido perfecta y te la estoy contando. Yo soy como la luna mientras te estoy respondiendo, porque estoy creciente desde que salí del cuarto. ¿Lo entiendes? Un normal, así te la puedo dar, te la puedo despegar. Nitos, tengo un par de DMs sin contestar. Si quieres tú, soy como predictor de palabras al azar. De palabras al azar, pero que depende. Tu DM sin contestar y DM sin meter. Lo ves, joder, lo mío es poder, lo sé. Yo tengo tres estilos, tiro tres veces, primo de estilo, el vino del. Y ya nas y ganas y ya nada vas. Dispara atrás, contra mí dispara más, igualala. Soy una ráfaga, me pongo las gafas y cambio como Superman y escrúbela. Y hasta tú has visto que no, como que sí, pero que soy mejor. Dices sí, igual a la cabrón, estamos en mates, no la igualo, soy una inecuación. Mayor que tú, ¿lo ves? Así te lo hago, hermano, te la doy de tres. No eres el rapero del mes, serás el rapero de la semana que viene si me retiro, men. Te respiras bien, te gano sin tocar. Tú mides con una inecuación mía sin toda. Tú pillo más, soy una víbora. Ey, tonto, te hago porno, te quedas como un trastorno bipolar. Lo bipolar es así, fácil, partil, Matrix, así. Te saco de la Matrix o de la RAI, así. Lo tuyo es como intentar vestir Reebok con Asics. Incomprensible si tiro triples desde aquí. Cuidado, tenemos 3, 2, 1... ¡Se lo lleva ya la rato para... ¡3, 2, 1! ¡Coordinación! Hay coordinación, constante acción. Te voy a matar, encuentra la noción. No voy a hacer asonante, pueda quedar elegante, porque aquí rimo yo, cabrón, me toca contra el Sánchez. Yo en la fiesta a las 3, que me traigan un ponche. ¿Qué coño estás contando? Te dache, da más puta lache que las batallas de Elche. El que tiene el contenido y el que rima con lo que yo he dicho sin haber dicho nada, entonces su cara se queda entre comillas y entre dichos. Que tienes que escucharme para responderme, y tú tiras de relleno que vas a responderme, entonces tienes que atenderme. Yo vengo a rapearme, tú a rapearte, ¿lo entiendes? Yo no vengo a atenderte, vengo a rimar, tú vienes a tirar suertes. Cabrón, te vengo putos aparte, me he despertado y soy el aliado de la muerte. Cabrón, vengo puto aparte, yo respondiendo, no hay nadie que me pregunte. Cabrón, ¿qué coño estás? ¿Dónde estás? Tú estás por molestar, no hay nada que contestar. No hay nada que contestar, pero sí hay muchas cosas para reprochar. Como lo de que tires las mismas cosas que dices siempre en todas las batallas y lo tires al azar. Piensa un poco, o piensa menos, de hecho, del hecho al dicho se pasa un poco. Haciendo gesto para que no me griten y después sales y me das la mano. Perdón si te hago gesto, si te lo canto, es por el pseudo skater que está haciendo el tonto. Te digo a lo que me encuentro, asistente rayos rondos, te lo canto. ¿Qué estás contando? Entiendo, yo te vacuno, soy uno entre 300. Así es como te lo cuento. Me lo cuentas difícil o sencillo. Parece que estás haciendo el puntillismo, de putillas con los pies viendo lo que has dicho. Al camino se llega despacito, das un pasito, doy dos pasitos, doy tres pasitos, todo lo hago y bien despacito. Las caras creo que te han gustado, yo pongo caras largas aunque haya ganado. ¡Jurado! Cambiado para que tenga que matarte. Has tenido suficiente o has tenido bastante. Te toca contra el mejor del parque y a mí contra el que está de Harry sobre las 4 de la tarde. Tu vida es una puta mierda comparada a la de todos, idiota, y eso sí se nota. Y el hueco de los dientes de tu boca cabe otro hueco semejante al que tiene el bota. Sí, al que tiene el bota, eso es lo que me exijan. Feotas, pero se fijan. Un normal, no pilla en la fija, que el crédito no era a la hora fija. En el momento preciso, entro como Isco y marco 20 goles y he salido del banquillo. Dime eso, ¿cómo lo cuelas en tu mente de pillo? De los 5 banquillos, el pillo. Ya lo sabes que ha llegado el gol. Te voy a ganar, ponte en situación. El pirrío y el chisco al arcón. Han fichado a 4 para poner tu posición. Mariconazo, ¿qué es lo que tú elijas? No tengo el nivel que se me exija. Que son feotas, pero al menos se fijan. Para mí la alfombra roja en el garito de las pijas. El garito
hablando de las pijas, que le follen a las pijas y que me hablen por la ouija. Subnormal, ¿qué es lo que te exijan? No me tires otra, están previstas. En las previstas, mi carita de revista no sale en la lista. Pero no te hablo del Insta. Pero bueno, el problema es que tú nunca existas. Ojalá que tu raza se extinga. Que mi raza se extinga, en verdad. Si tienes a cuatro de mi raza de hermanos detrás. Nunca hablas del Instagram si tienes 15 años. Todavía tienes tutor legal para tenerlo. Me cago en tus muertos retrasado. Que sí, que llevas mazo de retraso. Y no mires para abajo con la cara de payaso. Que follen a las pijas, la follo por braguetazos. Darme el nombre de la base, por favor. Pero ha empezado Adel, terminas tú, Pirri. Entra en 3, 2, díselo. Yo no hablo de pijas, no me va eso. Ni siquiera me saca la ESO. Desde pequeñito he conocido el yeso. Esos problemas no vienen en el proceso. Seguimos adelante y no trabajamos en la obra. Me da igual quien se esconda, no está en la onda. Que pase la siguiente ronda. Que si no paso yo, preguntarán por qué tonga. Se lo lleva bien, tío, para... Saúl Níguez, porque el pique ahora lo tienes tú. En Alicante no estuve en ningún yogur. Así que, griego, no hables si te ponen el yogur. Solo has evolucionado para subir tu cuello, puto avestruz. Sin embargo, tus palabras solo guardan 7 almas, complejo de Horrocrux. De Horrocrux, de Horrocrux. Ahora, brodo, solo se convierte oro la cruz. Dime quién eres tú. Mi estilo deletrean, crean que esto es Corea. Misil del sur. Sí, me la has acabado con la puta boca. Ya sabía que tenías que interpretar que eres un puto idiota. Que intentas rapear, dominar toda la compota. El niño quiere dinero y también coches sin capota. También coches sin capota. Toretto quiere el respeto o el coche que trota. Yo no soy un idiota. Te dan comida y te aplauden como la puta foca. Alfax, ¿lo quieres notar? We are so fucked. Estamos para entender. ¡Acude con ascuas! ¡La pausa Charizard! ¡La pausa Charizard! ¡La voy a mecanizar! ¡Hermano loco, soy un wizard! ¡Sí, tú ponte para acá, que te pego tal hostia que te pongo el cuello mandíbula postiza! ¿Qué vas a hacer, idiota? ¡Te vendo a 5 euros 2 copas! ¡Soy Danny Wizard! ¿Qué coño vas a hacer si pareces Alicia diferenciando un arroz sin las 3 delicias? ¡Y tu profesor no te daba la lección porque eras tan cabrón que te difamas la diva! ¡La casa del Kimas con los porros es miércoles de ceniza! ¡Cállate la boca, subnormal! Al Kimas me la acabo de cargar. Vinicius y Benzema, el que está de moda, el que siempre está. ¡Gino, rápido! ¡Cocinando marihuana y la camioneta de Vicky va! ¡Cocinando marihuana! ¡En 3, 2, 1! ¡Cocinando marihuana! ¡Entra en 3, 2, 1! A mí me da igual la temática, me toco en sigilo. Cojo el machete y cocino marihuana y hago el kilo. Así se hace mi primo, ves que lo comprimo en el hip hop. Yo soy Breaking Bad, el cabo de Hitman. Tronco, aunque no te importe, yo bajo todos los años a Marruecos sin el pasaporte. Lo subo hasta tragado. Joder. Se te ha ido, entonces ahora que te entre el odio. Oye, calvo, qué raro que no estés en el laboratorio. Ey, esto sí que es un oratorio, pana, y te juro que tu hierba sí que es cortada. Pero estoy en estado crítico, porque veo duendes, porque no soy científico. Y cuando me corro, el duende se cree que es dentrífico. Es dentrífico, te juro que no me gana este tate. Yo soy Breaking Bad, no me ganas haciendo chocolate. ¿Qué vas a contar si rapeando si soy el primero? Por rapero aprendí de dinero y contar en mates. Pero, si eres un pringao, si el único chocolate que fumas es de Colacao. Encima, el friki compra Nesquik. Nesquik, ¿qué estás contando, loco? Yo te doy un baile. Ey, te montas la peli y yo te doy vueltas trailer por la camioneta. ¿Ves cómo suelto la escopeta? Ey, en la discoteca mi discopeta.
pero si no te dejan ni entrar, a no ser que vayas con Bickel o un tutor legal. Es la verdad. ¿Qué temática? ¿No te sudaba la polla en el rap? Han dicho que es atemática, han dicho que es atemática, entonces tienes que seguir para demostrar la práctica. Te sientes como el MDMA, yo te hago MMA y ahora saca la fotográfica. Para fotografiar al Piltrafilla, que sigue el camino de las baldosas amarillas. Con Alicia y sus duendes. Yo me voy a Galicia y luego eso es lo que tú vendes. ¿Lo que tú vendes? Pues claro, pues yo nunca vendo el queso. La baldosa amarilla por su baldosa vendieron eso. Al final te vendieron y fue escayola. Ves menos que un gato escayola cuando estás metido de yeso. Última. ¿Y eso qué te importa? Si eres feo y tienes la picha corta. Yo saco la recorta y tú te vas llorando a casa sin cuarta. ¡Tiempo! Ya está, solo una ronda. 3, 2, 1. ¡Se lo lleva Rumor Río para la UCI! ¿Cómo va? Mira, ¿cómo va esto? Temática 4x4. La temática es un grupo de Street Fighter se pega en Las Vegas. Sí, era un grupo de Street Fighter, ¿no? ¿Cómo es la temática? Un grupo de Street Fighter se pega en Las Vegas. ¿Quién empieza, chicos? El Papi Viti. Papi Viti. Y ya está clasificado en Valencia y aquí está. ¿Qué es verdad? Ya está clasificado. Un grupo de Street Fighter se pelea en Las Vegas. ¿Pero del juego? Sí, yo sí. Divaga, divaga. ¿En qué? ¡Ay, ay, ay, ay! Hay que darle con el cani, no se pelea en la calle, este se pelea en la uni. Me cabrón, que estás contando de Troni, no sabes que es estar corriendo por calles de Marconi. Te voy a tirar pa... Uno, uno, uno. ¿A dónde me vas a tirar? Pídeme perdón, te tienes que disculpar. Nos vamos a Las Vegas para el dinero ganar, pero se lo doy a mis colegas, tú no sirves para nada. ¿Qué estás contando? Liliana no me emparra. Se va al casino en Las Vegas, se deja el sueldo en tragaperras. Cabrón, ¿qué estás contando? Estás a contar. Tú en pole dance, estás bailando en las barras. Yo bailo donde quieras, y ahora mismo tú lo sabes. Yo el dinero en tragaperras y tú en que las perras traguen. Me gasto las perras, eso dices, nego. Te ha gastado el dinero, te has quedado sub-cero. No me he quedado sub-cero. Tengo al croupier de la mesa haciéndome los coros. No es el más puro. Cabrón, que estás en paro. ¿Quieres bajo? No es trabajo, prim. Estás en paro. Estoy en paro, mi dinero, mis billetes. Pero te he ganado sin tocarme. Te hago un perfect. ¿Lo quieres entender? Estoy en la ruleta, Memo, el cero, todo al verde. Todo al verde, no se comprende. Putos aparte, soy un ruso porque abuso de la suerte. Cabrón, esto es de fallo, el cupiente de un Zion. No hay paro, Laro cual Zion. ¿Cómo quién? Eso a ti ya te daña. Ten cuidado con el casino, que el dinero es una montaña. Ruso, ¿te crees que eso a mí me daña? El dinero con la escoba y la muerte con la guadaña. La muerte con la guadaña, ha dicho montaña y después ha dicho rucho, ya ha quedado como un moñas. Cabrón, ¿qué estás contando de las piñas? Pelea Argentina, a este me lo cago a piñas. ¿A qué piñas? Si soy el mejor de España. Y al final esto seguro que te daña. De rimas has fallado tantas que no entras ni en traje, mientras a Illana le pasan en chanclas. Empiezo yo, me da palabra, papi, porfa. Va, va, va. Vale, bien, manito. Interestelar, el que llevo dentro. El vacío con el que lleno universos. El vacío yo lo dreno, pues soy denso. Desemboco en el mar, soy el Ebro. Dominas el universo, pero cabrón, yo soy Dios y te cambio el curso. Cabrón, ¿qué me estás contando, Dross? Vas a levantar toda mi polla a pulso. Ahora se ha rimado, muy bueno lo que has dicho, pero te mando pa'l nicho. Eres bueno por quien vas o por lo que has dicho. Eres nadie o el del medio de los chichos. Es como una tenia, se nota que escucha a Leiva y no a Nova Mejías. Cabrón, me estás contando D-Fly, estoy un iglú, te estoy dando en las mejillas. Estás en el iglú, subnormal, pero ahora mismo te vengo a dar respuesta en la tarima. Estoy en un iglú, pues mi rima es circular y las putas baratas están en la esquina. No me pisa, en la tarima Liliana
En la tarima me da más grima que pena. Que me están contando de prueba tercer gol de Romario en el Barcelona. ¿Pero qué me estás contando, broda? Si no ganas, si no llevarás a alguien de la mano. ¿Lo entiendes, broda? Te están llevando al altar y eso que ni es tu boda. No llevo a nadie de la mano, los tengo a 400 de kilómetros, le echo de menos. Cabrón, ¿qué estás contando tú con cabeza de Amuno? Solo echo de menos al mono. Réplica. Vale, papi. ¿Alguien tiene agua, por favor? Agua parisiana, que tiene la boca seca. Solo, toma, solo un traguito, ¿eh? Toma, papi. Empieza. Pero ya hemos empezado los dos, ¿no? Hay que hacer un viera de papel o tijera. Vale. Calor. Hay que los chavales admirando las réplicas. El Monja, como siempre. 3, 2, 1, casualidad. No, son casualidades. Tú me estudias, yo la furia de Hades. Cabrón, ¿qué estás contando? No me jodes, yo sacando barco de llana, que no me puedes. Pero que no tienes nada, pedazo deficiente. ¿Cómo que no te gano si ya lo sabe la gente? Has cambiado por la misma, por la gente. Antes ganabas sin pestañear y ahora mirando fijamente. Mira qué pensaditas, me sueltan las lanzas y llana, no hay nombre que sinvergüenza. ¿Qué estás contando? No te va a apuntar, te voy a apuntar con el punzón, a ver si juntas. ¿El que voy a juntar? Pedazo de subnormal. Llevo las lanzas, Sancho, ¿te gusta su cuerpo subnormal? Primero copiaste el cuerpo de Kuke, ahora su forma de rapear. No sé qué coño me ha dicho, eres un pichón. Yo me sé el nombre del entredicho. Estás contando, a lo dicho está pecho, las cartas en la mesa, esto está hecho. Esto no está hecho, porque te gano y tú lo sabes. Porque vas de hielo, pero mis rimas son ígneas. Te sabes el nombre de entredichos y yo me sé los apellidos de entre líneas. De las líneas, venga, las mías son del Nazca, me da igual lo que suelta, qué preguntas, hay nombres, no hay nadie que me conozca. Último. Claro que sí, pero no te renta, te doy vueltas, Arena de Gara fusionó con NASCAR. La de Nazca está muy bien, Metamorfosis de Kafka. Tiempo. Se lo lleva ya arriba para Vicky. A ver, a ver, la temática. Yo. La temática. La temática es Tomás Roncero en una rave en el Camino de Santiago. ¿Cómo tomo? Esas temáticas a mí no me las ponéis, ¿eh? A mí no me ponéis las temáticas. Díselo, Ken, que díselo. Limpio, chavales, golpes por encima de la cintura. Y sobre todo, nada de basura al suelo. Espera. Entra en 2, 1. Ha ganado tú, ¿a quién eres muy tonto? Yo la rabo y me la pillo vodka tú a mosto. Tú eres de Tomás Roncero y yo soy de jugar en largo sobre Congo. Yo la rabo y me la pego con mi gente, con las litros, con los porros, con ambiente. Tú con tu finiquito te montas tu chiringuito y pintas menos que Drente. Pinto menos que Drente, pinto mi puñetazo directo a tu frente. De verdad que yo estoy en mi rave, hay 3 chupitos y este ha sido el siguiente. Cállate la boca, maricón, que eres una mierda, no hay razón. Que ganes tú es honrar un galardón como Roncero, besar escudo por expectación. Por expectación, por espectador o por lo espectado que ha pasado. Me queda claro que gana Gonzalo todo el Camino de Santiago. ¿Para qué ha servido todo lo que has andado? ¿Para qué ha servido lo que han dado? Para poner la cruz cuando moneda cae de canto. Yo el Camino de Santiago me lo hago con el boom bap y mis colegas al lado. De verdad que te lo haces con el boom bap si no has dado ni una, que no has dado ni una. Tú vas para el Camino de Santiago con las entradas, Camino de Santiago segura. A ver, eres costo, yo voy con Santiago Arbusto por mi costo. Yo no te soporto, eres un impostor en Camino de Santiago, bebe el trago que eres apóstol.
que dices, gilipollas? Si es que te estoy pegando un palizón y todo de gratis. Te acabo por la rave follando como Mosto Papi, con una foto con Papi Gaby. Con Papi Gaby bajo costo. Tú Mosto Papi, yo el Papi pero con Mosto. Cállate la boca porque me parece que me he ganado tu puesto. Madre mía, si es que no das una rima, mi puesto es para mí, para Almíbar. Estamos de rave por Santiago, ¿quién ha fumado para no votar al Clímax? ¿Para no votar al Clímax? Hoy no ha venido Almíbar, pero la del 12 no se clasifica. Hoy no te hacen de chofe, te vas a casa andando, niga. ¡Chu! ¡Se lo lleva de ruido para... Vale, chicos, la temática es un perro ciego oliendo huesos en el Himalaya. Grande. No veo, bro, ponte ahí, porfa, hermano. Ponte ahí, porfa, empiezo yo. Es que no veo, tío. M. Entra en 2, 1... El más rapper contra el más listo. Soy ciego, pero te he visto. Puede ser que esté oliendo huesos por el Himalaya. Me guío por mi instinto. Estás oliendo huesos por el Himalaya. Escúchame, hermano, porque el Alfonsino falla. Es un perro ciego oliendo huesos por el Himalaya. Y tu padre ciego oliendo el yeso en las batallas. Sí, es verdad, si quieres te encierro. Mi padre es ciego y por eso es un perro. Loco, por eso es un perro. Saco a mi familia mientras a la puta entierro. Mira, yo sí que lo olfateo. Tú eres culo veo, culo quiero. Pero yo lo olfateo, sí que soy el más perro. Hermano, claro que soy el más perro. Y al ciego me lo pego perrón. ¿Perrón? Hasta los huevos, que no vayan con su estilo porque le han cogido miedo. Tú eres un perro callejero que no quiere ver solo porque se lo tapa el pelo. No, claro que no me lo tapa el pelo. Soy un perro ciego, no tengo miedo, te lo huelo. Esto sí que responder es un 4 más 1 contra un 0. Sí, y tú puntuando no eres rapero, así que te pones celosa. Papi se ve que está nerviosa, que se traba porque olfatea, pero otras cosas. Otras cosas que me cuentan, men. Soy 13G, te meto 3 en 3. Es otro set en set como Federer. Para mí el Himalaya se queda corto, soy más del Everest. ¿Eres más del Everest? Yo en la montaña, en la tumba de mi padre celebré. No tirar de la temática, Prapi, célebre. No, estamos en la montaña, el suelo es champán. Te vas a perder en el bosque, el ritual. Esto es... El que pega collejas y tú el planeta calleja. Meto con sigilo, cojo el machete y cocino marihuana y hago el kilo. Así se hace mi primo, ves que lo comprimo en el hip hop. Yo soy Breaking Bad, el cabo de Hitman. Tronco, aunque no te importe, yo bajo todos los años a Marruecos sin el pasaporte. Lo subo hasta tragado. Joder. Se te ha ido, entonces ahora que te entre el odio. Oye, calvo, qué raro que no estés en el laboratorio. Esto sí que es un oratorio, pana, y te juro que tu hierba sí que es cortada. Pero estoy en estado crítico, porque veo duendes, porque no soy científico. Y cuando me corro, el duende se cree que es dentrífico. Es dentrífico, te juro que no me gana este tate. Yo soy Breaking Bad, no me ganas haciendo chocolate. ¿Qué vas a contar si rapeando si soy el primero? Por rapero aprendí de dinero y contar en mates. Pero... ¿Quieres un pringao? Si el único chocolate que fumas es de Colacao. Encima, el friki compra Nesquik. Nesquik, ¿qué estás contando, loco? Yo te doy un baile. Ey, te montas la peli y yo te doy vueltas trailer por la camioneta. ¿Ves cómo suelto la escopeta? Ey, en la discoteca, mi discopeta. Pero si no te dejan ni entrar, a no ser que vayas con Bickel o un tutor legal. Es la verdad.
¿Qué temática? ¿No te sudaba la polla en el rap? Han dicho que es atemática, han dicho que es atemática. Entonces tienes que seguir para demostrar la práctica. Te sientes como el MDMA, yo te hago MMA y ahora saca la fotográfica. Para fotografiar al Piltrafilla, que sigue el camino de las baldosas amarillas. Con Alicia y sus duendes. Yo me voy a Galicia y luego eso es lo que tú vendes. ¿Lo que tú vendes? Pues claro, pues yo nunca vendo el queso. La baldosa amarilla por su baldosa vendieron eso. Al final te vendieron y fue escayola. Ver menos que un gato escayola cuando estás metido de yeso. ¡Última! ¿Y eso qué te importa? Si eres feo y tienes la picha corta. Yo saco la recorta y tú te vas llorando a casa sin cuarta. ¡Tiempo! Ya está, solo una ronda. Se lo lleva rumbo río para la opción. En 3, 2, 1. Patrones. Habla de patrones en intervenciones. Y tú sabes que el rumbo sí que lo hace. Yo en los patrones nunca uso los disfraces. Aquí soy el patrón y no voy con tus secuaces. ¿No vas con mis secuaces? No sé por lo que dices, pero sí por lo que haces. Papi, eso es lo que pasa. Lo que tienes del patrón es la báscula de casa. La báscula de casa la uso, pero qué cabrones. Ey, mi flow si lo miden en báscula de camiones. Te das cuenta que tú quieres bascular, pero eres una nébula dentro de mi cápsula. Eso no es estructura, pedazo de mierda. Entonces no me cuentas, eso es una jerga. Es un camión y a ti es lo que representa. Por exceso de mierda te llaman la cisterna. Te llaman la cisterna, loco, te doy con el bate. Nigan, cabeza de Nigan, verás, te mando pa'l váter. Solo es un tonto, sabes que solo es un nota. Si aquí soy de rock y te cago en toda la boca. No eres de rock, eres un maricón. Y en semifinales otro puto perdedor. En The Walking Dead yo soy Rick Grimes, bro. Muero, pero todos esperan reaparición. ¡Ey! Todos esperan reaparición. Yo no soy un perdedor si salgo con el medallón. ¿Te das cuenta que este es un tiro del western y yo le doy la muerte en el esternón? En el esternión, rapero, te están chillando porque ya ven el miedo. Como el M se va a quedar primero. Mi medalla no es pa' mí, puta, es para ellos. ¡Ah, pero tú no eres bueno, eres una horda de esbirros! ¡Claro, quedo primero, loco, ojo de Black Mirror! ¿Te das cuenta cómo va? ¡Ey! ¡Es el reflejo! ¡Yo vivo dentro de una habitación de espejos! En la habitación de espejos, el vampiro no ha notado su complejo. Por eso no me quejo, no me reflejo, pero moriré de viejo. ¿Te das cuenta que eres malo? Pues no le pones trabajo. Vampiro de inconsciente dentro de un diente de ajo. ¡Cállate la boca! ¿Sabes que soy mejor que tú? Verás que si cago oro de la cruz. Mira, ahora que he encontrado mi estilo, te juro por mis muertos no lo tiro. Yo soy el hombre lobo y tú el complejo de vampiro, buscando en mi diente el ajo que ya te has comido. Pero ahora te traigo, te gano y no lo parlo. El estilo no es encontrarlo, es revalorizarlo. Vaya tonto, ¿ves cómo te meto tres? Como dentro de bolsa de Inditex. Que te jodan, puro rap, pura droga. Sigue, sigue. Entonces no me jodas, gilipollas. En la calle el producto no se valora. ¡Tiempo! Han sido. Cuéntala la jurado, 3, 2, 1. Se lo lleva M, tío, para el grupo. ¡Vamos a ver! ¡Vamos, mi padre! ¡Batalla de Dios! ¡Zeus contra! ¡Bien, Luigi, bien! ¡Viva el sexo! ¡Viva el sexo! ¡No lo mejor que hay! Entra. ¡Tres, dos, uno! Yo. ¿Cuándo coño? Me cago en Dios, tú. Pues tampoco ha sido listos, que sois unos listos. Pero me espera. Venga, anda, en tres, dos, uno, tiempo. Lo siento, y ya no otra vez te mando pa' fuera, porque hace mucho tiempo que no llegas a mi suela. De verdad que yo voy a marcar tu esquela. Lleva la chaqueta más guapa del armario de mi abuela. Siempre con lo mismo, pedazo de subnormal. Mi vestimenta te tiene que dar igual. Solo te metes con el aspecto visual. Pero, paquete, aquí se viene a rapear. Se viene a rapear, que si me ganas no duermo. O al menos si lo hago lo haré con un ojo abierto. Te tiro de las pentas y el aspecto físico porque no te conozco y menos que quiero hacerlo. No vas a querer hacerlo porque sigo siendo un don nadie. Y aunque crezca seguiré siendo un don nadie.
Vas a dormir con un ojo abierto porque soy tu enemigo. Si no voy por el agua, voy por el aire. Vas por el aire, pero pibe, diles que pareces un Spanish driller. Porque eres muy tonto y nadie te sigue. Va por el aire, es el F-18 del desfile. El F-18 del desfile, dice el niga. Ten cuidado con la farola, paracaídas. Tú sí que eres el que desfila. Me vas a ver en la regional, primera fila. Pues sí, pero no voy a pagar entradas. Eso es porque me evita el verme. Lo sabes, pana. Tengo invitaciones regaladas, pero no es para gritarte a ti, es para apoyar mi grada. Yeah. Ahí va la grada fan. ¿Lo has dicho, hermano? Entonces ya lo hemos juzgado. Si viene un compañero y lo has gritado, no es que te dan invitación, es que las rimas tienen derecho reservado. Ah, derecho reservado, me reservan una placa. Cállate, que es Adel aquí el que te mata. No digas grada fan y conceptos de niño rata. Y con la pinta camarero ve a rellenar mi cubata. Sí, sé lo que es estar delante una barra, cacho mierda. Por eso vengo y aquí te la suelta. Tú pareces de Houhai, cacho de mierda. Te fumas a tus colegas pa' que te digan la respuesta. Que te cae la boca, porque la gritáis es un paquete. Os voy a poner los grilletes. Eres una puta guarra y has estado delante de la barra tirando las billetes. Tirándolas, tirándoles, laísmo, loísmo, lo ves, cabrón. No sabes hablar bien como pa' clavar el patrón. Rapeas conmigo, cacho de cabrón. Rapeas contra mi mente, no contra su opinión. ¡Bravo! Esto sí es la grada fan, maricón de los cojones, que hoy no vas a tener suerte. El laísmo o el loísmo, el jueves en el hormiguero ya estuvo el Pérez Reverte. Claro que estuvo el Pérez Reverte. Pero al final esto sí que ya te daña. Tú, sin embargo, estabas en su grada fan con el Mivas y toda la grada grada facha. Que te dejes de tirar de mis colegas, luego les saludas, payaso de mierda, no llegas ni a mi suela. Esto sí que es la batalla de tu vida y a mí me la pela porque a mí me cogen por la prueba. ¿Qué prueba? Yo la tiro sobre el ritmo. Claro que sí, fiera, te lo explico sobre el hip hop. Llega tu colega y lo saludo porque tengo educación. ¡No chupa pollismo! ¡Míralo! Yeah. Yeah. Es en dos, en uno. ¡Se lo lleva de diablo para! ¡Empiezan ellos! ¡Empiezas tú, gancho! ¡Pam, pam, pam! ¡Pam, pam, pam! ¡Tres, dos, uno! En la final perdiendo, pero siempre en free. Las cosas en Madrid te hacen así. Hay muchas cosas que decir y que perseguir. Lo mío no está hecho, pero lo suyo sí. La primera final que estás en tu vida. La de gracias al colega que tiene autoestima. Joder, qué pesado el M. Vas a estar 2 años por el Instagram con esto, puto ne. No, ya está Don BDM y la verdad es que el chupamosquismo no conviene. Pues sí es verdad que se ha clasificado el M, que es lo que nadie quiere, pero todo lo que tiene. Estás clasificado y nadie quiere, y nadie querrá, ni nadie quería. Ponte a prueba. De verdad que tú has estado en BMM, dime cuánto vale la entrada que me lo ha pedido un colega. La entrada vale lo que quieras, pero luego no hay que ir y pedir las pegas. Las cosas se saben si son ciertas, no si estás echando atrás y te las piensas. Mira, contigo no se las piensan seguro. Eres muy malo y no lo dudo. Este 2 años en Instagram dando por culo, creándose cuentas para decir la pregol 21. Te estoy reventando. Si hablas de mi Insta, puta, será por algo. Será porque me sigues. Yo también, pero en este caso yo soy líder. De verdad que no me rentas. Este pavo es una puta mierda en una final como esta. A ti en Insta no te lo stalkea ni tu madre a las 6 por si no has llegado de fiesta. No ha llegado de fiesta más, está en la final, porque se valora el rap, lo sabes, ¿verdad? Que yo paso desapercibido, me molestas tú menos que este puto Flash. Me molesta tu sudadera, que es más sortera que poner fantasmitos el día de Nochebuena. Joder, este pavo es el M, pero no lo prueba ni se entretiene. ¿Qué te respondo? Al final vas a ser tú el más malo de este rondo. Es verdad, tonto. Eres flaco, pero te llamo gordo. Que te calles la puta boca, retrasado. Que ha sido llegar el M y que están todos semados. La final, el M contra Gonzalo. Se ha valorado el rap y tú has perdido en octavos. ¡Cambio de base!
darle mejillones, darle mejillones. ¿Cómo dice el Gino? ¿Cómo dice el RG? ¿Cómo es esto? ¿Cómo es este pues formato? Esto va a ser un 4x4 a muerte hasta que los jurados levanten la mano. Porque eso quiere decir que tienen un ganador. Está grabando todo esto. ¿Se puede subir un chinde? Yo, 2 minutos 45, 46, 47. No lo he cortado. ¿Qué has cortado? Cho. 4x4 a muerte, literalmente. A quien levante la mano, ¿no? Como quien tiene una pregunta en clase. Pide ruido, que hay poco público. Quedamos poco pero fieles, pide ruido. Lleno, tú sabes. Señores, es la final. Quedamos pocos pero fieles. ¡Un último ruido! ¡Chu! Amigo, otra vez que te asesino, yo no batallo contigo, yo te deprimo. Ir a la final aquí, me da vergüenza aparecer en la foto contigo. Ya me lo enseñó el Javi y el Aitor, que yo rapeo por la gente que me hace sentir mejor, no por los que creen que me dan un galardón y los que a día mi autoestima no depende de un batallón. Ni un batallón, a mí eso me la pela. Y piensas que eres el mejor si en verdad eres puta mierda. Entonces no te lo enseño el Aitor, si eres Aitor Caranca. Hablas y se va a la sala de prensa. Pues lo siento si se van, me quieren envidiar, porque ya lo han dicho, yo hago rap. No te gusta que yo esté, pues soy Messi. Te metes en mi cabeza, eres chino por la X. No sé lo que dices, no sé quién es X ni el chino, pero si quieres al chino le tiro. Y en verdad el chino es mi amigo porque le he robado 3 yonquilatas y ni se ha quedado conmigo. Que se ha quedado contigo, pedazo de subnormal, porque le puedes dar para beber y también para drogar. Pero igualmente no contestas y te las tienes que inventar, entonces se ha escogido con complejo el juego del calamar. Ay, si es que eres un idiota y un subnormal, te lo tengo que explicar lo que es el rap. Y una cosa que es diferencial, decir que no contestas tampoco es contestar. Sí, porque estoy jugando con lo que tú dices, idiota, y no me bajas la autoestima, el papa me ha tenido de mascota, y a mi madre la ha tratado de idiota, y se ha ido de casa porque ella tenía decisión propia. Mira que hay rimas para rimar con propia, obvia, novia, a que el Adel se folla, que es la tuya, maricón. Que no me rayes, y levantar de una vez la mano para que el payaso se calle. Que no estoy viendo ni las manos, porque no me bajan la autoestima lo que has intentado. ¡Bravo, bravo! Y tú de mi novia no me hables, que no te agachas la cabeza al lado. De verdad que no tiene buen free, que deje de hacer ruidos por ahí, que me rayan mil. Que no tiro de tu novia porque no la conozco, la putada es que ya a mí sí. No, no te conoce, maricón. Y si te conoces, porque una batalla que me han tongado pasaba yo. No me seas tan cabrón, que si hacen tanto ruido es malo el receptor. De verdad que es que me estoy quedando blanco. Si eres muy malo y nunca eres pa' tanto. Es comparar vino contra vino blanco. El M en la final y el Climas en cuartos. Qué chico, estoy en el otro cuadrante, se llama ser listo. Lo siento, Adel, si te gustan las batallas. Yo el hip hop. Te gusta ser un mariconazo de lo bueno, porque vas al otro cuadrante, a del relleno. ¿Sabes por qué vas al otro cuadrante? Porque estás acojonado de que te toquemos los buenos. Yo me enfrento a vosotros, subnormal, pero ya de paso me paso 3 rondas y para la final. Fácil, pedazo de subnormal, que soy malo, te jodes, me ves en la regional. Te veo en la regional, pero nunca te llevo al lado, porque en mi coche no acepto a los retrasados. Vas a la regional, enhorabuena hermano, vas a perder el filtro si empieza en octavos. ¡Vamos, coño! En la final estoy. Winnie, cállate la puta boca. Tenemos aquí a un espécimen en peligro de extinción. Se llama Barragán. Ha venido a ver a un ganador. Él tiene una apuesta personal. Siempre que venga, va. Tenemos un ganador. Antes de daros al ganador, os tengo que dar las gracias a todos por estar aquí. A ti, guapo. Vale.
Por favor, últimamente nos están multando mucho por traer alcohol, señores. En vez de traer alcohol, vamos a traer refresquitos. Para que la guardia no nos toque las narices, ¿vale? Río para todos, gracias por estar aquí. ¡Y el ganador de la pregón de... ¡Me lo dais en 10! ¡9! ¡8! ¡7! ¡6! ¡5! ¡4! ¡3! ¡2! ¡1! ¡Se lo lleva de... gente! Ha venido para que termine que gane este, tío.